استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو القيوم واتوب اليه. الفاتحه لرسول الله محمد بن عبد الله وعلى اله واصحابه ومن والاه ومن جميع اولياء الله الاصفياء الله خصوصا لروح مولانا الشيخ محمد رشاد بن عبد الله البنجري وصوله وفروعه وأهل سلسلاته والأغزين عنه والمنتسبين إليه أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله الكريم يفتح علينا وعلى والدينا وأولادنا وذريتنا والمسلمين فتوح العارفين ويفقهنا وإياهم في الدين ويدرجنا وإياهم في جملة العلماء العاملين وينزلنا وإياهم في سلك الصلحاء المخلصين، وأن الله يحفنا وإياهم بالعناية والرعاية والحماية ويتولانا وإياهم بالوقاية والهداية والكفاية، وأن الله يمنحنا وإياهم من العمر الطويل أسعده ومن العيش الهني أرغده ويرزقنا وإياهم في الدارين كمال السعادة ويعطينا وإياهم الحسنى وزيادة بجاه خير البرية وبحرمة مولانا الشيخ محمد رشاد بن عبد الله البنجري صاحب الكرامة والاستقامة، وإلى حضرة النبي وآل النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله خص العلماء الأعلام بوراثة الأنبياء الكرام وشيده بهم أركان الشريعة الغراء وجعل أهل البيت النبي أمانا لأهل الأرض كما أن النجوم ومان لأهل السماء، فحيث حلوا حلت البركات والسعادة ودفع المكروه ورفعت الخطيئة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له نور الأكوان بهم وجعلهم رحمة للعالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Alhamdulillah, segala puja dan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana malam ini kita bertemu kembali. Artinya Allah memberikan kita kesehatan yang akhirnya kita bisa berkumpul lagi di kegiatan rutin kita majelis ta'lim. Ada beberapa hal yang boleh jadi selama bulan Ramadan kita melaluinya itu, ini masing-masing lah, melalui bulan Ramadan ini penuh dengan ketaatan kepada Allah, penuh dengan khidmat. Ada yang biasa-biasa aja juga, yalah. Ada yang menjalankannya belarut santai. Selama bulan Ramadan, apa kira-kira yang sudah kita dapatkan yang menyentuh hati kita nih? Kita nih kadet sekali aja tamu bulan Ramadan, apalagi nang Tuhan sudah setahun sekali itu ketemu. Tapi kada tahu kayak apa Ramadan ini lawan yang dulu-dulu samakah kada? Amun masih sama-sama aja berarti kualitas kita ini belum meningkat lagi. Artinya kualitas keimanan dulu yang nyata.
ketika kita tuh berpuasa lah, menahani lapar lawan haus itu tuh apa hakikatnya? Amun masih aja yang kayak dahulu-dahulu juga itu sama ya kayak kakanakan puasa imbah hari raya, empat imbah hari raya. Yalah. Jadi ada kisah lah seorang wali Allah yang dikenal sebagai wali di zamannya, ini di daerah Jazirah Arab. Jadi Sidin itu dikenal sebagai wali Allah karena boleh jadi karena karomah Sidin. Tapi sewaktu-waktu selama bulan Ramadan Sidin kelihatan makan dan minum di siang hari. Ada yang melihat. Jadi orang-orang di sekitar situ yang melihat, akhirnya sampai kabar-kabar itu kan. Lalu ini wali kah kenapa? Kayak itu dah. Wali murid kah? Wali nikah kah? Jadi meragukan itu kan. Lalu ada seorang guru yang kadang mau berprasangka karena kadang melihat langsung. Lalu tahun Ramadan berikutnya Sidin datang ke wadah seorang wali itu, seorang guru nih hendak membuktikan Sidin ini kayak itu kan. Jadi Sidin datang kepada wali itu, wahai Syekh, artinya ulun ini selama Ramadan hendak umpat berdiam di rumah pian selama 1 bulan. Aja Sidin ayat umpat bakhalwat lawan Sidin. Tapi ada syaratnya. Ya Sidin syaratnya ikam kada boleh keluar rumah sebagaimana aku juga. Ikam di ruangan sini pang sama-sama lawan aku. Siap. Artinya hakun aja gurunya. Lalu napa? Dahulu jam di sana, di daerah sana lah, daerah Jazirah Arab itu, bila orang hendak sahur membunyikan meriam, nah ini sahur nih, berarti sahur. Makanan hari pertama puasa, makanan nih berdua nih yang guru lawan seorang wali tadi. Makanan sahur, puasa kayak biasa sampai bukaan kayak itu juga, membunyikan meriam juga. Tetapi nyaring meriamnya karena tadi sudah cukup nyaringnya kayak itu nah jadi kayak itu hari pertama puasa kayak orang puasa normal. Hari kedua kayak itu juga, pokoknya sahur bila berbuka membunyikan meriam. Seterusnya sampai kayak itu, sampai sebulanan. Jernang guru ini puasa aja sih dia. Jadi hari terakhir puasa, ujar nang murid, ajar nang guru, ujar wali, ini malam terakhir sudah nih kita puasaan hari ini, sudah ada puasa lagi esok hari raya. Ujar si wali nih. Jadi ujar nang guru tadi itu, inggih Syekh, ulun minta halal minta ridha lawan pian. Selama ulun berkhidmat di rumah pian selama Ramadan ini sebulanan, ulun merepotkan pian. Terima kasih, artinya banyak yang ulun dapat di sini. Sudah. Jurang tuh lahir batin kan esok hari raya. Bulik inya ke rumah keluar pada khalwatan Sidin tadi itu. Malam hari raya nih kira orang bertakbiran. Kenapa kada tapi terdengar takbir. Setiap Sidin turun, Sidin ketemu orang salaman hari raya, selamat hari raya lah ya. Orang nih aneh nih kenapa nih? Semua bertamu orang selamat hari raya aja selamat. Jadi orang bingung, jadi lawan ada yang wani nyambat pian nih gila aja. Jadi hanya aja hari ini kami puasa, kita nih hanya hari ini hari puasa, ikam sudah mengucapkan selamat hari raya. Sudah tuntung ya Sidin. Jar guru tadi itu sudah tuntung puasaan. Jadi nang lain menyambat dia akhirnya bertanya, nih orang ada waras nih. Orang hanya hari ini anak puasaan, inya sudah bahari raya. Lalu apa? Lalu Sidin ini berpikiran, ya Allah, ternyata wali ini inya bila amaliyah itu tuh kedap waktu. Dari nih makanya dulu tuh lah bahari lah mulai habis maghrib tuh sampai ke isya kawam mah khatamakan wali ini bun wali ini kawam mah khatamakan Quran sampai 30 kali khatam mulai habis maghrib sampai ke isya. Secara akal manusia kada masuk.
Kita jangankan sa khatam 2 lembar aja bisa kartuntong bisa habis maghrib ke isya tuh nah. Baju pula mengaji. Jadi kada kawa diukur wali ini. Jadi nang kita lihat inya makan tuh lain sidin sako. Bisa juga sidin lagi buka. Cuman waktunya berbeda lawan kita. Jadi apa yang kita lihat tuh belum tentu dengan apa yang kenyataannya tuh ada. Jadi ulun percaya amun guru kita Habib Abu Bakar itu sidin sholat malamnya tuh 500 rakaat. Apabila waktunya nih nah 500 rakaat nih. Kada cukup pian waktu 500 rakaat nih nah sembahyang malam, sholat malam habis isya sidin guring yo sawat bangun tengah malam sampai subuh 500 rakaat. Di mana akalnya? Ternyata saking nikmatnya seorang wali Allah ini beribadah, kedap waktu sudah. Keadaan ini kada kawa dengan nalar akal sehat kita kada kawa menjangkau sudah. Karena orang yang sudah bermakrifat kepada Allah, semakin dia makrifat semakin kada masuk akal. Jadi kalau kita melihat orang yang siang hari makan, bisa juga itu dasarnya wali atau dasar kada puasa atau dasar kada tahannya puasa. Ditimpas tahan, cuman puasa kada tahan. Nah bisa aja kayak itu ya kalah. Nah jadi kayak itu ternyata mengambil iktibar atau hikmah daripada itu seorang guru tadi. Ya Allah, ternyata prasangka kita apa yang kita lihat lawan sini itu salah. Tapi kenapa jadi sawat habar itu sampai sawat kelihatan supaya buan nyawa tahu bahwa apa yang kita lihat yang kita pandang kan sesuai dengan kenyataan. Kada sesuai dengan ekspektasi orangnya kan. Nah jadi apabila dia di kampung nih melihat kita nyawali kah kada kah kadusah koyo aduh puasa gitu ya. Jangan kan artinya tarawih aja kada apalagi puasa misalnya tuh. Nah kadusah ngurusi orang. Intinya kayak itu aja. Seorang aja puasa pian silakan. Pian tarawih. Orang 22 pian 50 rakaat silakan. Tersarik orang. Pian puasa seharian pian 2 hari ayo has itu apa-apa. Nah jadi apa yang kita lihat? Jangan, itulah artinya latihan mempuasakan diri sifat kita ini yang ada dalam sifat ini nih, berprasangka yang kada baik itu yang harus kita puasakan. Sama dulu ketika kita menjelaskan masalah tentang haramnya makanan kayak babi, anjing, liur anjing yang najis itu tuh. Ini bukan masalah. Kalau kita mau membahas masalah hakikat sifat babi kayak apa? Babi itu pian tanaman orang tuh dilincainya, paumaan orang dilincainya. Besi sifat nang kayak itu ya Pak. Manusia haram sifatnya kayak itu nah. Makanya lah sampai ke daging-dagingnya diharamkan. Anjing bang, anjing itu pian lah bilainya tuh patuh kakada digonggongnya kecuali lawan atasannya lawan juraanunya tuan rumahnya. Bilainya menggonggong ke kawannya umpatan juga tuh sama memprovokasi orang untuk menyembelih orang tuh sama tuh. Anjing tuh kayak itu sifat haram kita besi sifat kayak anjing kayak itu. Nah jadi sampai ke daging-dagingnya akhirnya diharamkan. Tapi menahamat hamba rasanya kada mengharamkan tuh anjing tuh kan belum laporan nggak ada. Yang haram tuh anjing daging babi aja yang lah. Nah sini anjing kada diharamkan. Nah, beda paham kita sudah. Beda mazhab ya kan. Nah masya Allah tabarakallah lah. Malam ini kita mahaul lah kita baca manaqib Syekh Muhammad Asad Al-Banjari ya kan. Di antaranya kita beberapa sekalian aja kita mahaul nih nah malam ini. Berapa ikon di haul ini berempat ya kan, bertiga ke berempat berlima. Nah Datuk Kalampayan ya Syekh Asli Anwar, Syekh Anang Syahrani Arif, Habib Saleh Tanggul lawan Habib Husain bin Abu Bakar Idus. Soalnya datang luar datang ya kan. Insyaallah. Nah jadi malam ini kita Al-Banjari. Nah jadi maksud ulun kayak ini lah, jangan sampai puasa-puasa kita nang kita gawi ini adalah kadada hasilnya, kadada bimbingan rohaninya kada terdapat, rugi menurut ulun pian. Amun puasanya tuh kayak itu aja, kualitas ibadah puasanya kayak itu rugi pian. Jadi
para wali-wali Allah itu Ramadan itu kada sebulan Ramadan aja seumur hidup. Ramadan itu seumur hidup sih. Artinya puasanya. Puasa apa nang seumur hidup? Puasa menahan dari segala sesuatu hal yang Allah qadariullah nang urang di sekitar atau kada katuju. Kayak apa caranya? Supaya dihindari yang kayak itu benar. Memandilakan orang, menggibah, jangan lagi. Terus tuh pulang hasad, iri, dengki, jangan lagi. Iya, dengan cara syariatnya ya makan tuh kada, minum kada. Karena apa? Kita tenaga tuh kada damun kada makan. Kita kada makan, kada minum tuh tenaga kada ada. Makanya nak bepandir nang kada-kada tuh kada kawa. Koler jaka bahasa kita tuh nah. Koler anak bepandir nang macam-macam tuh. Makanya diantaranya paling kada tuh nang kayak itu puasa, ya kan? Jadi orang-orang yang ya para wali-wali Allah tuh puasa terus kada berhenti puasa, kada berhenti puasanya tuh. Ketika Syekh Zabid menjelaskan tentang masalah puasa dalam kitab Ihya Ulumuddin, Jasidin apa? Orang yang tingkatan khawas itu inya di siang hari makan ketikanya puasa tuh nah. Dan malam siang harinya tuh minum dan inya pun berhubungan suami istri juga. Tapi itu puasa sunnahnya sendiri. Tapi tugas inya yang berat itu tuh ya menahan hawa nafsunya nih nah. Daripada sifat-sifat yang kada baik. Ini nih kedengaran aja situlah. Kedengarannya lah. Inya situ panganunya tidak bantakan. Kalau ya juga kedengaran. Jadi bila kita nilah seharian mulai bangun guring sampai guring lagi kawa kada batal daripada sifat nang kada baik itu riya, ujub, sum'ah, takabur, kawa atau kayak itu tuh itu sama fadilahnya kayak orang berpuasa juga. Ujar Sidin kayak itu, ujar Syekh Sidin. Dan para wali-wali Allah ini lah, ini tingkatan orang wali inilah inya kada bisa lagi berdoa. Babi pinta atau kada bisa. Amun babi pinta ini inya batal suluknya berdoa nih nah. Ini tapi ini bukan wali lah. Kenapa jadi batal? Berarti inya kada tahu kebijakan Allah. Maka innallaha alimun hakim, Allah tuh maha mengetahui dan bijaksana. Amun Allah sudah tahu dengan ketetapan makhluknya, bapenya protes. Berdoa tuh sama protes. Paham lah? Bukan wali gitu. Tapi ulang syariat Pak, silakan babi pinta. Karena cara inya bertawasul kayak itu. Kita jangan menyalahkan nang sampai pemahamannya nih nah. Jangan menyalahkan. Kita berpinta ya Allah, mudahan rezeki ulun ya Allah, mudahan husnul khatimah. Ini kita kada kenal berarti Allah Taala. Orang-orang wali-wali Allahnya orang yang dekat, yang muqarrabin, orang yang dekat kepada Allah, kekasih Allah. Kekasih Allah ini orang yang dikasih oleh Allah. Dan kadang mau memberikan beban kepada kekasihnya. Allah ini kadang mau memberikan beban kepada kekasihnya dan kadang mau mengalihi kekasihnya. Kadang mau malah repot kekasihnya mau. Makanya bila kita orang awam, kita itu lah biasanya tenanglah orang awam nih kita nih. Bila dapat masalah hanya Allah dilibatkan. Ya ada. Kita kayak itu biasanya bila sudah dapat masalah hanya Allah dilibatkan. Semalam mau kemana? Iya kalah. Makanya rancak gelisah hati. Ada tenang pikiran. Setelah tempat mengeluh. Laki bulik begawi dapat duit 5.000 mengeluh. Ulun kalau keponakan ulun seorang tuh berpribadi lagi 30 aja mana cukup jadi. Kada bersyukur. Cakal laki itu pangguran kada sinyat gin bacari. Cakal laki duduk guring di rumah, modok HP aja main game laki. Ada dicari, wajar aja disambut. Ininya turun seharian sanjangnya bulik. Diberi 30.000 mengeluh. Diberi 10.000 mengeluh. Ini mana cukup jar ini moha. Kada bersyukur.
Dasar saya itu dapatnya rezeki Allah Ta'ala nama bari saya itu hari ini. Esok pang cakap didoakan diberi laki tuh kayak anu nih laki nih memberi nah 20.000 kah 30.000. Kada pernah berterima kasih. Terima kasih yang lah. Betul pulang cium pulang jago judi bagi seakan bari. Himongnya salah-salah sidin tuh aku harus 30.000 memberi 20.000 nih aku harus lebih memberi bini nih so semangat laki ini mencari rezeki naik. Kenapa? Hati nyaman, hati tenang. Inya bila hati ini gelisah pian mencari itu karena kekaruan dapatnya gini sedikit. Kenapa? Bini marangut malam kada diberi bu hendak turun bagawi makan kada siapa kan kayak anak rezeki itu bagus. Coba berdua laki bini itu nak senyum-senyum aja pak. Nah makan anu yang aneh talu dadar aja lah. Oh ada papa yang ya masya Allah. Cuman nang bini ini tadi pulang kamasinan mulai talu dadar. Bebayang makan jeng laki ini makan berut-berut mau. Jadi nang bini ini menghadapi mengawani aja. Habis takkan dulu laki ini makan sampai kanyang-kanyang. Hanya sisanya laki dimakan karena saking bahagianya tadi itu. Jadi laki kenapa kada habis? Aku mending jadi ikam jenang lagi nih lah. Padahal masih bener hintalo tadi itu. Kenapa sih din hayal baulah hintalo? Menyemantaulah hintalo dadar tadi hayal. Membuat kebanyakan iya. Amasinan. Jadi mbak itu lah gitu. Aku turun yang lah begawi ya. Doakan aku mudahan aku dapat 2 miliar hari ini. Oh, bagus-bagus lawan bini bagus-bagus lawan laki bagus-bagus. Nah, imbah laki turun, nang bini ini himong ada sisanya alhamdulillah. Biasanya habis, tapi ada sisanya. Beba yang makan lah bini maluak langsung, mesin bener nyawang ini aja. Harus menyumpah diri seorang, cocok aja pang lagi udah habis dari makan. Tapi nangarannya biar nang kayak itu biar hintalu dadar, biar kepala sapat hari makan. Tapi ngarannya inya nih kada pernah itu jadikan masalah. Oh masya Allah, rezeki itu kada di harta gugurunya. Sehat, laki turun begawi hari-hari sehat itu rezeki. Ini laki turun sehari 2 hari garing. Nang bini bamamai terus goring terus ini aja. Kayak apalagi anak berduit kayak ini sugih, apabila sugihnya oh bamamai sih den. Ya Allah. Maka lawan sibur-siburnya nang bini nih guring saja jar sibur sidin pulang. Kan cakap istilahnya diberi 20.000 terima kasih yang lah ya. Nah hendaklah aja nyaman kalau kayak itu nah nyaman laki anu dicium tangan laki dicium dahi laki. Beto kemana kalau lagi mencium barang sudah naik mah momen laki esok laki semangat begawinya doakan yang lah mudahan bagus rezeki hari ini kita. Turun bulik begawi pulang sidin saya itu pulang kuliah jangankan 25.000 bak kurang 20. Alhamdulillah jar bini makasih yang lain. Isok makan minta lu dadar pulang. Tapi ngaran bersyukur. Ingatan ulun kita bila pian baca manake guru sokongko. Sidin bawarungan kalau bahar itu. Abah sidin ulun mama bawarungan. Jadi bawarungan ini baulah teh. Teh tuh orang kadang-kadang minum kada habis di warung tuh. Ya lah, ada nasi separo. Kada dibuang sidin tuh dikumpulkan sidin tuh di dalam teko nah kumpulkan. Ada nang ada habis lah kumpulkan. Kada dibuang sidin itu nang diminum sidin lawan keluarga sidin tuh. Nah, ngomong kita nih ada ya kalau ngaran masya Allah nang dipalar saya itu aja. Siapa ading sidin tuh? Anu ading arwah guru sekongkol nang meninggal umur 5 bulan kan meninggalnya kena penyakit apa? Cacar kan apa kan umur nang 5 bulan kah abah sidin ini turun anu meninggalkan rumah rencana hendak menukarkan kaos betis gesan nang si bayi 5 bulan nan tadi itu sekalinya mbah nukar mak kada kau menukar kaos tuh mengumpulkan tuh benar mengumpulkan kaos betis saja gesan anak ading arwah guru sekumpul nang meninggal song-song sudah umur 5 bulan enggak kalau ada salah ngarannya Ghazali karena salah sidin rasanya kalau ada salah khilaf ulah. Jadi menukarkan kaos betis bebayu beli ke rumah orangnya meninggal kada terpakai kaosnya. Tapi apa melihat kisah urus kumpul itu sidin melihat ading sidin nang Ghazali tadi itu bahagia benar dikubur di alam sarubala sana atau karena masih bayi orangnya 5 bulan ya kan. Mungkin dulu lah ada yang mengatakan kena cacar, ada yang kena campah, ada yang mengatakan bayi ini kan panas awak itu tuh apa ngarannya
Panas tinggi itu apa ngarannya? Step. Nah, kada tahan bisa mati ya kalau akan ulang. Nah, tapi ngarannya hendak jadi wali kutub sidin aja seorang nang menyandang bahasanya terus insyaallah. Nah, wali-wali itu kan kayak itu kehidupannya tuh lain sudah. Ada kita nih mulai halus sudah mengulut kelakuan. Ya Allah. Didikan kuitan juga liwar. Ya kalau kadang-kadang kuitan kita nih didikannya. Tapi kita kalau disalahkan amun dasar hidayah dapat biar kita umur 50, biar umur 60, kada menutup kemungkinan orang itu bisa jadi wali. Siapa tahu pedatuan-pedatuannya Bahari itu nah. Pedatuan-pedatuannya nang Bahari-Bahari itu ada juriat dari ribuan sahabat kan. Dari Nabi siapa kan? Ya kan? Dari Nabi Musa kan? Dari Nabi Ibrahim juriat di Ishaq misalnya ada tahu. Ya kan? Jadi kada menutup kemungkinan kita ini nyata dulu juriat Nabi. Nabi Adam tuh pasti sudah. Ada mungkin kan tak? Jadi makanya orang baulah manakib wali-wali Allah ini kayak apa sebagaimana perjalanan hidup sidin, karomah sidin dan mulai halus tuh kayak apa dikisahkan orang. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bikamil syari'ah wa khalisid din wa hala jida risalatihi bi bahiril khawariq wa ayyadahu bi kumatil ashabil muhtadin. Segala puji bagi Allah yang telah mengutus junjungan penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawa syariat yang sempurna dan agama Islam yang bersih serta menghiasi atas kerasulannya dengan berbagai peristiwa luar biasa atau mukjizat-mukjizat, dan lagi diperkuat oleh sahabat-sahabat beliau yang pemberani dan mendapatkan hidayah. Wa qassa man syaa min atba'i millatihi birruqi ila awjil ma'arifi wal haqa'iqi wa afadha 'alaihim min buhuril mawahibi ad-dunyati zurufal lataifi wa syawariqur raqaiqi. Dan Allah Subhanahu wa taala mengistimewakan kepada siapa yang dikehendakinya, yaitu pengikut-pengikut agamanya, dan ketingkatan ilmu ma'rifat sampai ke situ, ya kan? Dan ilmu hakikat serta memberikan siraman lautan ilmu laduni dan ilmu rahasia serta pelita daripada ilmu ketuhanan. Jadi orang-orang nang kawa mencapai tingkatan wali Allah ini orang pasti melalui proses-prosesnya yang kada mudah, ya kada. Syariat, ilmu syariat nih tuntong sudah terlalui. Jadi kawa kita kada menyembati orang nang inya duduk di pakam syariat masih. Tapi amun langsung kepada tarikat misalnya, langsung bamalan dia, khawatirnya hatinya rusak melihat orang beramalnya menggawi syariat. Makanya syariat itu artinya jalan yang lebar. Jalan yang lebar nih orang tuh banyak, macam-macam orang banyak ini macam-macam tingkah laku. Ya ada. Tingkah laku manusia ini macam-macam banyak. Amun kita masih di situ, kita katuju melihati orang, katuju menyembati orang. Ketika masuk kepada tarikat, ini jalannya tak halus sedikit, kalau muat awak berjalan sorangan aja lagi. Tarikat tuh jalan cuma jalan yang sempit. Nah di jalan yang sempit itu tuh kita macam-macam berjalannya. Caka istilahnya nih lah, di jalan yang sempit itu tuh nah kita berjalannya tuh banyak sedikit ujian dan cobaan. Di situ kita paham hakikat itu tuh, hakikat hidup. Bujur aja secara
zahir kita itu berjalan sendiri secara ilmunya nih lah, pada hakikatnya orang di sekitar kita tuh kita bantu. Itu mengamalkan tarikatnya di situ akhirnya. Hakikatnya nang membantu lalu dibantu tuh ya itu juga orangnya. Maulah tak salah. Ketika di situ mengamalkan hakikat diri sebenarnya. Habis itu masuk kepada ma'rifat ketika kita sudah kenal. Kinainya keluar pada tarikat itu tuh melebur pulang lawan nang jalan nang luas tadi itu cuma paham sudah memakai syuhudul kasrah bil wahdah, memakai satu pandangan. Kan ada lagi benci lawan orang, ada lagi menyabati orang. Kananya sudah kenal. Hakikat dirinya dan diri orang itu ada lain juga. Kan makanya orang itu tarikat itunya anggap itu dulu di khalwat kena orang itu tuh. Ketika keluar daripada khalwatannya, inya ada lagi melihat keburukan orang. Yang dilihat itu kebaikan aja terus. Bon wali-wali itu makanya orang marifat ini semakin inya marifat semakin dia masuk akal. Secara akal sehat manusia, sejalan nalar manusia. Kenapa orang tuh yang ada sarik makanya dizulimi orang? Tidak apa-apa. Dasar sampai waktunya sudah orang sarik lawan kita, orang menzulimi kita dasar sampai sudah. Masalah ilmu tuh masalah hak juga. Sampai kepada kita ilmunya biar sampai tapi belum dapat hidayah taufik karena kau juga ilmunya dapat bepandir ilmu harat ya ada bepandir ilmu harat menjelaskan gini harat sedih mulai nang bulunya sampai ke urat nadi tulang susun mana-mana kah bisa menyambati ngaran-ngarannya tuh. Tapi ingin situ aja mengamaliyahkannya susah. Kenapa? Karena basis sifat itu tadi tuh sifat merasa paling bisa, merasa paling pintar, merasa paling kenal, merasa paling tahu. Kamu sudah merasa paling pintar itu siapa tuh? Sifat iblis diandak dalam diri. Nah, iblis tuh pintar, alim orangnya, merasa paling hebat tuh kamu sudah. Makanya dihukum oleh Allah Ta'ala. Fa'asbahu hudatal ummati wa qadataha ilal azizil alim salikina bi'ibadillahi ta'ala min subulil irsyadi a'la siratil mustaqim. Lantaran itu mereka menjadi juru petunjuk umat dan penuntun daripada jalan Allah yang maha agung dan maha mengetahui, mengajak hamba-hamba Allah berpijak di jalan setinggi-tingginya jalan yang lurus. Ini tugas bubuhannya nih. Mun sudah orang lah kenyamanan. Ini kan usah kali kita urusan dunia aja gitu. Pian ini begawi, berusaha atau berjualan. Nang berjualan ini nih kada perlu skill. Misalnya kayak Bapak Mujib bemasak harat, kita kada bisa, kada kawa mau patisidin usaha sidin di situ misalnya, kada kawa kita mau patisidin. Tapi ketika misalnya Ika mau lompat aku bapak kayak ini bisa aja beratan orang menggawi. Pokoknya upati apa aja misalnya kan bisa aja sudah aja. Karena tahunya begawi napakah, begawi bangunan, kah begawi napakah, tapi sukses di situ tuh nah. Kita himbong kalau kita nih sukses, kawan hendak sukses juga tuh kita himbong. Ya kada kawan nih nyaman, himbong kada. Buan wali Allah ketika merasakan nikmatan ma'rifat kepada Allah, inya hendak juga mengajak murid-muridnya, saudara-saudaranya, hamba-hamba Allah yang ada tuh hendak diajaknya juga supaya apa yang dia rasakan tuh sama dengan yang dia rasakan. Supaya ikam tuh kau merasakan kayak apa aku rasakan ini. Betapa tenangnya, betapa damainya. Itu yang dikatakan jurang dari salam. Rumah yang penuh kedamaian, tempat yang penuh dengan ketenangan. Kenapa? Kada di surga kada. Pian menghadang ke surga lambat. Di sini sudah kita dapatkan namun orang itu dasar paham hakikat diri kita tuh. Ya kan gitu loh. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Wa man arafa rabbahu fasadat jasaduhu. Wa man fasada jasaduhu juliha nafsahu. Bungul orang itu kada masa alim lagi. Namun sudah inya kenal barang siapa yang kenal dengan dirinya, makanya kenal dengan Tuhannya. Mohon sudah kenal dengan Tuhannya, binasainya bisi diri. Tapi jangan tinggal situ kena jadi Tuhan. Tapi bila sudah kenal dengan dirinya,
fajuhila nafsahu, maka ia merasa bodoh dan ia merasakan tidak bisa apa-apa lagi. Itu akhirnya. Lalu apa? Bangkai mana? Fajuhila nafsahu, bunga kan aku kan ada bisa apa-apa, aku kan ada alim, aku kan ada pintar, aku kan ada bisa ini, kan ada bisa itu, aku kan ada sugih. Sebenarnya adapun Allah Ta'ala kayak bakal kepada ini ampun kok. Ini buktinya nah sertifikatnya ampun gue ini. Kayak anak mengakui kita. Makanya orang nang kada mengakui segala apa yang dimiliki itu, amun kehilangan kada gelisah, karena lain ampun kok. Karena itu titipan aja. Anak mati, kuitan mati, wali ada apa? Kenapa? Himung inya mendapatkan ketetapan oleh Allah di situ. Ujar arwah guru Juhdi, kalau ada salah anulan Jasidin, seandainya bunuh diri ini kada berdosa, aku bunuh diri. Kenapa? Hendak lakas betang melawan Allah Ta'ala. Jangan kada berdosa atau kada haram tuh bunuh diri. Masya Allah, jadi orang-orang yang ada keinginan, ada keinginan tuh nalah hendak bermakrifat kepada Allah, itu hidayah sudah. Dapat jalan itu semakin dibuahkan oleh Allah. Hidayah itu berarti untuk menuju yang kepada yang lebih serius lagi, kepada yang lebih hakiki lagi. Di mana kau Allah alam kada tahu. Jadi dulu ketemu kawan lawas, ternyata ini tuh bun zuriat juga, dulu ngarannya Romi. Ingatan. Jadi wah ini ngarannya berubah, ada dua ngaran. Ternyata ini kalau ketemu lu orangnya nah mau urus rabitah di Martapura juga orangnya. Pasal begisah. Jadi apa nanti diajarkan di sana aja, jual masalah ilmu dalam aja. Apa barangnya apakah? Ini dalam selawar ilmunya ada juga kita. Ya kan? Supaya kuat bano. Macam-macam ya jadi ilmu dalam itu terawainya digayain nang itu tuh nah. Oh iyalah aja, aku bisa guru di sana aja, di mana menyambat di bati-bati aja. Masalah ilmu dalamnya aja. Ya. Tapi sedih meninggal sudah, makanya kada ada lagi kayak itu rasanya. Kada ada lagi jadi. Karena guru masalah ilmu dalam ini kada boleh banyak saikong aja. Julun hati-hati tuh mantik jombo pandai. Arti guru saikong tuh mana gerang dulu orangnya. Namun dasar mencari yang mursyid atau syekh murabi mursyid, guru yang sebenarnya cari itu kada pematian dulu orangnya. Iyalah aja, berarti kada paham lagi. Guru inilah kita boleh banyak. Artinya guru masalah ilmu batiniah, ilmu hakikat. Karena itu perbendaharaannya bertambah, pengetahuan. Karena orang yang bisa menjelaskan itu ini pasti terlalui dulu masalah ilmu syariat, masalah alam syariat ini terlalui sudah. Jadi nyaman menjelaskan kayak pacarannya orang yang suluk ini bergaul orang sekitar orang banyak. Ada caranya, bukan serampangan, bukan ada. Jadi dikiranya guru wujud nang baigungan gitu kiranya. Nah, ini salah paham. Tapi kita bermursyid itu parlo kita. Karena kerda yang kau membimbingakan kita, kalau kada lawan Syekh Murabi Mursyid nang wujud itu yang ada. Wa alallahu alaihi wa alaihim zakiyas salawati wa taslimi wa waffaqana lil ihtida'i bihudahum wal iqtida'i bi asarihim wal iqtibasi min mishkatin anwarihim fi jindisil jahlil bahimi. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan selamanya kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW dan kepada sahabat-sahabatnya serta orang yang mengikuti agama Islam. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita untuk memperoleh hidayah melalui petunjuk-petunjuk mereka para wali-wali Allah, mengikuti amalan-amalannya serta mendapatkan percikan atau rembesan di sini cahaya daripada nur daripada orang yang tersebut agar dapat menghilangkan kegelapan kebodohan. Jadi orang bodoh itu bukan berarti inya tuh kada tahu apa-apa, kada. Bahkan orang alim ketika inya paham ia semakin bodoh orang alim itu. Karena kealiman inya itu
pengetahuan yang ia miliki itu akan bodoh apabila kadang mengetahui inti daripada segala ilmu hakikat yang sebenarnya itu semakin bodoh. Kada ada apa-apanya ilmu pun sekali itu. Ma'atarat manaqibuhum ma'atisal asma'il wa'iyati wa tuliyat ay fadailihim fakanat ilan nuhudi ilallahi da'iyatan. Selama manakibnya orang-orang tersebut masih semerbak harum baunya, berkumandang didengar, artinya rancak dibacakan manakib-manakib wali ini masih ketujuh dibaca, iya kan? Baca sorangan, karena masalah bisa baca. Ya ada juga bahasa Indonesianya tulisan Latin tuh masih saja dibacakan. Lestari dauhu. Nah, maksudnya apa? Membudayakan, melestariakan. Manakib, karena apa namanya nih? Sama kayak ini nah. Kita bermaulid Nabi setiap tahun atau Isra Mi'raj itu kita baca manakib Nabi Muhammad SAW. Bila maulid Nabi, ya kan? Ceramah guru-gurunya itu baca manakib Sidin sebenarnya. Nah, ini manakib para wali-wali dibacakan ketika Sidin wafat. Kebetulan Rasulullah ini ketika wafatnya mahaul sekalian maulid, ya kalah selajur, jadi ya dibacakan deh. Nah itu. Nah sama kayak itu. Jadi riwayat beliau di keutamaannya atau karomah daripada para wali itu, yang demikian itu akan menggugah ketaatan dan kebaktian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amma ba'du, dan kemudian daripada itu, maka inilah sebagian manakib atau riwayat hidup daripada Syekh Muhammad Asad Al-Banjari radhiyallahu an. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridhai bagi beliau dan bagi kita ataupun orang yang membaca manakibnya dan yang mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Jadi Tuan Syekh Muhammad Asad Al-Banjari ini, beliau adalah seorang yang sangat alim, yang menguasai berbagai ilmu agama, yang sangat saleh, yang sangat bersifat wara'. Artinya wara' ini sifat kerendahan hati yang sangat tinggi. Sidin kada pernah kepada aku alim, aku tahu ini kada. Dan Sidin kadang menjelaskan sesuatu kalau ada orang bertanya. Sama ya kan Nabi Muhammad Rasulullah juga. Seorang ulama besar yang menghimpun daripada antara ilmu zahir dan ilmu batin. Seorang yang arif billah. Arif billah artinya orang yang sudah dikatakan ingin bermakrifat kepada Allah. Arif billah, yang tenggelam dalam mencintai Allah dan Rasulnya. Tenggelam sudah orang, ada tahu apa-apa lagi sudah. Seorang ulama yang sangat dimasyhurkan Allah di masanya dan di daerah beliau. Murid Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Nah, beliau ini murid daripada Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Kalau ada salah lah, kalau Syekh Muhammad Saman Al-Madani ini dilihat di Sayyidina Hussein. Kalau Datuk Kalmpain Sayyidina Hasan gitu kah? Kalau sudah khilaf lah kita baca lagi. Kadang-kadang terpalingnya dua iku maju orang tapi terpaling. Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ini dilahirkan pada malam Kamis jam 3 dini hari. Sampai ke jam-jamnya tahu orang. Berarti ini nih kada sembarangan bola manakib nih, harus tahu rututannya nih nah. Dari siapa. Jam 3 dini hari tanggal 15 Safar 1122 Hijriah. Ya. Bertepatan dengan tanggal 19 Maret 1810. 1710 Miladiah. Dari seorang ayah yang saleh bernama Abdullah dan ibunya yang salehah bernama Siti Aminah. Malih
Sama benar yang Allah lawan Rasulullah itu ada diulah-ulah kayak itu. Di desa Sidin, apa ngaran desanya? Di Lok Gabang. Beliau merupakan anak yang baik, artinya anak yang soleh, dengan budi pekerti luhur, dan menunjukkan tanda-tanda kecerdasan yang tinggi. Karena itu ketika Sultan berkunjung ke Lok Gabang dan mengetahui kebaikannya, Sultan ini langsung tertarik, lalu menjadikannya sebagai anak angkat dan sangat menyayangi beliau. Nah, jadi Sultan ini mengambil anak angkat, jadi akan anak angkat terus Sidin tenang. Wujud rasa sayang Sultan ini adalah apa ini? Beliau ini diberangkatkan dengan biaya kerajaan ke tanah suci Makkah pada usia sekitar 30 tahun untuk memperluas ilmu. Jadi umur Sidin 30 tahun ditulakakan ke Makkah sekolah menuntut ilmu. Nah, rasanya dulu nih kisah ini kan hidup Syekh Abdul Hamid Abulong tuh sezaman lawan Sidin. Cuman rasanya pas umur 30 tahun Sidin dikirim ke Makkah, 5 tahun berikutnya rasanya hanyar Datuk Abdul Hamid Abulong nih ke Makkah juga rasanya kayak bisa tuh. Ini Datuk Abulong ini nih juriat Syekh Jenar. Jadi orang-orang nang juriat itu tuh kakak itu bangetnya. Jarang orang tahu nih bahwa Sidin itu juriat Syekh Jenar juga. Nah, jadi disuruh belajar tulak ke Makkah. Artinya Sidin bisi bakat mulai dari umur kayak itu sudah menuntut ilmu. Iya kan, lalu dikembangkan ilmunya itu supaya lebih banyak lagi mendapatkan ilmu, lalu dibawakan ke Makkah. Sebelum berangkat beliau terlebih dahulu dinikahkan oleh Sultan dengan seorang perempuan yang salehah, warga istana juga, bernama siapa? Ya, namanya kita Datu Bajut tuh, yang bermakam di mana? Tongkaran. Kan baigaan lawan Abah Palima ya kan, Banjar Indah. Guru saya petinjuri almarhum. Nah, dia kan di situ. Beliau bermukim di tanah suci sekitar 35 tahun. Masya Allah. Selama 30 tahun di kota Makkah Al-Mukarramah dan 5 tahunnya di kota Madinatul Munawwarah. Jadi di Makkah tuh Sidin pian umur-umur nangka itu tuh sudah jadi orang alim. Jadi mufti juga Sidin di situ. Guru-guru ternama beliau selama di tanah suci itu antara lain adalah Syekh Athaillah bin Ahmad Al-Misri, Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi, Syekh Ibrahim Ar-Rais, Syekh Muhammad Jauhari, Syekhul Allamah Muhammad Mirdad, dan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Beliau seorang ahli tasawuf di kota Madinah. Nah, menurut riwayat guru Syekh Murabi Mursyid Sidin itu kelampayan tentang masalah ilmu rohani, yaitu Syekh Saman Al-Madani ini. Guru wujud, guru sekumpul, guru wujud Sidin rasanya itu ya nang guru Syarwani Abdan Bangil, guru wujud. Guru rohaninya ya itu kelampayan secara rohani, beda zaman kalau, tapi orang meninggal zahirnya aja. Selama berada di kota Makkah, beliau itu mempunyai beberapa orang sahabat. Nah, di sini 4 orang putra Indonesia yang berasal daripada 4 pulau
4 pulau besar di Indonesia. Kalimantan, Sumatera, Sulawesi, dan Jawa. Nah, yang kawan-kawan Sidin. Dan 1 orang berasal daripada Patani, Taslan, Thailand kan? Patani ya. Kesemuanya itu adalah pencinta ilmu dan amal, sehingga setiap pertemuan mereka adalah merupakan majlis ilmu dan amal, baik sama-sama dalam belajar maupun ketika bermuzakarah dalam berbagai bidang ilmu dan sebagainya. Di antara orang yang saling bersahabat itu adalah apa? Syekh Abdul Samad Al-Palimbani daripada Palembang, Pulau Sumatera. Syekh Abdul Samad, ya kan? Kemudian yang kedua Syekh Abdul Wahab Bugis daripada Pulau Sulawesi. Kemudian yang ketiga Syekh Abdul Rahman Nasri Betawi daripada Pulau Jawa. Kemudian yang keempat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari sini daripada Pulau Kalimantan. Yang kelima Syekh Daud bin Abdullah Al-Patani tadi daripada Thailand. Masya Allah. Jadi orang-orang nabi ilmu ini ketujuh membahas ilmu, memuzakarah pendapat pian masalah ini kayak apa, pendapat pian masalah ini kayak apa. Jadi kedada yang istilah jatuh menjatuhkan. Orang-orang alim itu piannya banyak berdiam. Kadang-kadang ada orang menyuruh ilmu. Dulu pernah dianukan keadaan yang kayak itu, diuji memang kita memang diuji. Ketika kita tahu, kita hendak menjawab. Orang itu betakun ulun lah. Orang itu betakun ulun, hendak menjawab kawan. Ada yang kayak itu. Maka menjawab nih Mbah Tolong, rasanya kayak itu pang. Iyalah guru aja. Tak kau ulun juga akhirnya pulang. Nah kalau tahu manggil ulun, baik kayak itu sesekali. Tapi hati di sini hendak nafsu. Masya Allah, beristighfar aja. Untung kan tak keluar, cara tak keluar supaninya. Iyalah. Di situ remnya kita tadi tuh. Sama orang juga takon, nih kawan beginian, betakon lawan ulun masalah. Disuruh menerawang tadi. Kawan nang menjawab akan menerawang kan. Jadi nang diterawang ini kawan jadi nang yang beginian tadi diterawang apa? Maaf lah aja. Itu salah berataan jadi ada mati ulun tertawa ulun. Dia nok antang kayak itu. Habis itu Pak ada jual, takon ada jual menjelaskan baik bedia. Supan gini nya kawan. Iyalah. Nah itu kita bisa sama-sama saling menutupi. Walaupun ya kadang-kadang kayak ini pemahaman ilmu kita lawan pemahaman ilmu kawan kita itu berbeda. Jangan kita merasa paling bujulinya salah kada. Boleh jadi. Ini aja kita sangkanya aja. Inya menjelaskan kayak itu menurut orang itu salah. Tapi menurut kita apa? Boleh jadi itu salah juga, tapi kita berprasangka ini. Oh boleh jadi. Asalnya kita berperasaan pikir salah lah. Nah, itu nih. Menurut kita nih. Tapi mbah kita telusuri. Oh boleh jadi aku akan sampai ilmunya kayaknya. Hendak menyamanakan hati kita, jangan rusak. Itu tuh maksudnya. Kayak apakah kondisinya supaya jangan hati rusak. Ini suluk nih ngalih ya. Ini ngarannya khalwat. Amaliyah syudul kasrabil wahdah tuh kayak itu. Memandang kepada yang banyak tuh, kepada yang satu juga kayak itu. Jangan aku aja, ikam aja. Jadi nyaman terus. Hendak rame kakak kebejulannya kayak itu pan sudah. Kadang-kadang bila sudah rame himung kita, nah rusak tuh sudah menhimung. Ibadah kada rame rusak juga hati, nah rusak pulang bertambah. Gelisah, iyalah. Habis itu pulang. Inilah tadi tentang masalah sahabat Sidin berlima kan sahabat empat. Karena kecerdasan dan kecakapan beliau dalam menyelesaikan berbagai masalah, ditambah pula sifat-sifat terpuji yang dimiliki beliau sejak kecil, maka ia mendapat kepercayaan daripada guru-gurunya yang mengajarnya untuk memberikan pelajaran dan patwa-patwa di Masjidil Haram. Masya Allah. Maka termasuklah beliau itu salah seorang dari Jawa yang mengajarkan di Masjidil Haram dengan sebutan seorang syekh. Jadi penyematan syekh ini nih ada sembarangan. Syekh ini artinya orang yang ilmunya itu sudah cukup.
sudah mumpuni. Kalau syekh itu artinya orang tua. Ya orang tua ini ada di umur aja, ada ilmunya Tuhan. Ya syekh ya, bila orang Arab itu ya syekh ta'al, berarti itu orang tua pada kita umur. Tapi ketika sudah penjelasan di sini syekh, berarti ini orangnya alim, walaupun umurnya Tuhan, walaupun umurnya anu. Artinya ilmu orang ini cukup sudah. Jadi kadang-kadang ulun kayak apa, waktu kita acara di majelis ulun undang Ustaz Syarif semalam atau Lestari Islam Mirat semalam itu ulun menjadi sini Syekh kayak Pak Habar. Karena ulun merasa ulun sini paling alim daripada kita. Kios Syekh. Pokoknya siapa aja guru-guru yang pirana ulun kios Syekh. Tapi kadang-kadang ya menurun asa anu paling anu bener guru ulun kios. Kalau nabi nakoyo ustaz aja ulun kios. Nabi nakoyo pina. Ada jeneng kayak itu kan ya. Intinya soalnya bila dikiau gurunya himong, amun himong rusak hatinya berdosa ulun. Kan sampai kayak itu kita menjaga perasaan orang. Kadang-kadang juga dikiau ustadznya sarik juga bisa hati. Oh ini kelas guru sudah. Ya kan kita udah kita nih kayak itu biar dikiau guru ini berarti pangkatnya luar biasa. Cakap bahasa di Jawa tuh Gus. Oh Gus. Mau masih kiai, ustadz kan masih di bawah masih itu. Jadi kiau ustadz tuh pindah ubah udah mau hasilin. Jadi di kiau guru ya kahimongan salah salah. Di kiau ngarang sarik. Han, di kiau guru kahimungan, maulah orang himong, sidin ini bangga hati rusak hati sidin. Di kiau ustad, rendah aku jadi aku ini ustad aku ini guru sudah rusak juga hati sidin. Di kiau ngarang sarik, han, jadi salah salah. Iyalah, kayak itu biar ada kawanan pas ketemu alumnus takumpulan. Di kiau ngarang sariknya orang guru, mau kita di pondok di kakawanan seguring sama-sama bahari. Ada nang ditelanjangi bahari begayaan. Wah ini saya jadi guru-guru berarti adik yang ngaran sadik. Bapik mengiau ya. Tahu aja aku ini sudah masyhur ini. Tambahi lagi situ. Kan kita nama tes manusia. Malam tes manusia kayaknya. Ulun ka tuh bahari pian merasakan benar. Wah aku ini kayaknya kenapa dikiau ini aku sarik. Pikir akan habis-habis istighfar. Imbah itu samalaman aja. Tafakur kan sampai juga sama lama kayak itu isuk ya wah siapakah tetap ada sarik lagi. Satu mata aja kita memulihkan karena ilmunya paham. Karena orang-orang yang bisa ilmu kayak itu pun di ujiannya ganal juga. Padahal nang datang halus, cuman inya baginya ganal. Kenapa? Nah, dalam hati ini biar dalam hati ini bergejolak. Bah ini kena lagi aku, bah ini kena. Nah, kenapa nya kan dicium tanganku ini orang gimana berataan? Ya Allah, tuh rusak berataan. Rusak berataan dia. Karena kegampangan menahan kok. Nah jadi apa orang-orang yang bergelar syekh tuh ada sembarangan dulu. Makanya beliau diberi gelar syekh di situ. Jadi di antara murid-murid beliau yang pernah mengikuti pelajaran di Masjidil Haram itu terdapat seorang makhluk ilahi yang bukan daripada golongan manusia. Tetapi murid tersebut dari jenis golongan jin. Ini jin Islam, ya kan? Yang namanya siapa? Al-Badakut Al-Mina, Al-Badakut Al-Mina ngarannya. Selanjutnya jin Islam inilah sebagai muridnya yang sangat setia mengikuti terus menerus hingga beliau kembali ke tanah air ke tanah air ia pun turut serta. Jadi mengumpati terus. Nah, dan jin Islam tersebut disebut oleh masyarakat Martapura yaitu Datu siapa? Datu Bandung kan orang. Jadi kita nih jangan salah paham lah. Orang bersekutu lawan jin, lawan bakawan lah, lawan bersahabat itu beda. Bersahabat nih satu sama lain saling berpaham-pahaman. Cuman dan jangan sampai menuju kepada syirik. Tapi yang bersekutu berarti kita bahajat launinya. Makanya dulu orang bola kopi, nah apa ya? Kenapa? Ada kita nih umpatan ada mengerti. Orang itu ada maksud. Dasar ada orangnya diulahkan tuh. Ada kita nih umpatan. Mau umpatan tuh kan dusahin. Dulahkan kopi, siapa dulahkan ya? Karena bapak kesan pun juga aja. Orang kan udah melihat, sih dia melihat.
Dasar diminum orang itu. Jadi kayak itu apa namanya bubuhan orang-orang yang kayak Sidin ya antaranya. Jadi kada menutup kemungkinan bisi murid orang-orang sebelah. Jadi ada dosen kisah nih, kawan lu kisah dia bisa dosen diulang. Dosen itu tuh orangnya kasar. Dosen itu orangnya kasar. Jadi di antara murid-murid siswa-siswa mahasiswa itu, Sidin melihat di ujung itu ada yang duduk pakaian Banjar. Pakaian Banjar, opat juga belajar di situ. Tapi Sidin kada hakun bepandir, berdiam aja, karena bila bepandir nang dipandiri orangnya kada kelihatan oleh mahasiswa yang lain, aneh, kira disangka orang gila. Tadi mau nyobalah aja dosennya nih jadi bilang kayak itu. Sidin berdiam, berjalan Sidin.